longc sin sietv fingx. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv, ziex nyungc hnoi. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo zuqc nyei ziangh hoc maiv haih zorqv, mv baac zien orn-lorqc kungx yiem Ziouv daaih. Mbuo maaih Ziouv tengx bun buangh nyei gauh hengx. Kungx Yesu haih tengx jiex zaux. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zuiz morv linh mbuo, mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mienh dingc borqv mbuo, mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Gengh lungh ndiev maaih ziex nyungc nyuoqc, hnoi zuqc mienh zuqc mienh nduov jienv mbuo. Mbuo buangh kaux Yesu yiem ziex zanc jaax, kungx Ziouv bun mbuo haih hingh jiex. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Baamh mienh caux baamh gen nduov mbuo buangh Ziouv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Yesu. Baamh gen haih bun camv-baac nyei njien-youh, kungx Yesu haih bun baengh orn. Mbuo nyei hnamv haih ndortv leiz gox Tin-Hungh, oix zuqc zunc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh, zuov taux mbuo duqv buatc Ziouv hmien doic hmien. Oix zuqc sienx dingc Ziouv Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Ziouv Yesu yiem mbuo ziepc nzaangc jaax, ninh liouh ziangx weic njoux yie, yie nyei Ziouv bun nqoi yie. Ninh ganh laengz daaih weic bun yie duqv ziangh. Ziouv nyei en gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv gengh jangx haic. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, yie zungv jangx laanh kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv buangh nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh, yie ceng Ziouv ninh zoux qaqv, bun yie biaux ndutv daic nyei qaqv, yie duqv hingh jiex baamh gen. Ziouv aac, meih nyei mbuox puix duqv yie taaih, meih se yiem hnaangx jiex wuov dauh, daaih liuz aengx hnangv wuov dauh Ziouv. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc hnaangx, yietc zungv njang laanh kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv buangh nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh, yie ceng Ziouv mingh zoux ziangh mienh. Ziouv zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, ei Zaangc Diex zoux ziangh gong-mienh. Ziouv zoux hungh bun maanc mienh. Baaux Aa^le^lu^yaa ceng jiez Ziouv, Yesu puix duqv yie mbuo ceng, yie mbuo taaih puix duqv zipv lingh. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc hnaangx, yietc zungv njang laanh kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv Yesu benx baamh mienh, ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc hnaangx, yietc zungv njang laanh kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv zuov Ziouv njoux zuiz-mienh, Ziouv hnamv Ziouv korv-lienh mienh. Yesu zoux ziangh zoih zuqc hnaangx. Yesu zoux ziangh zoih zuqc hnaangx. Ziouv naaiv sai-gorx mienh gorngv, Yie se dongh haaix dauh? Maaih deix gorngv Yo^han, maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv Ziouv se yietc dauh douc waac mienh. Yesu aengx naaic, Meih mbuo ganh gorngv mingh. Bide Ziouv siepv nyei dauh, meih se dongh Giduc wuov dauh. Giduc se Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv, dongh corc maaih gaengh nzengc lungh ndau wuov zanc, doz caux Tin-Hungh yiem, doz yaac dongh Tin-Hungh, zungv maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Kungx maaih ninh nyei ndoqv Dorn bun mbuo hiuv duqv Ziouv Zaangc Diex. Maiv hiuv dauh yiem Tin-Hungh caux mienh nyei mbu'ndongx. Ninh se Giduc Yesu, doz benx dauh baamh mienh. Ziouv bun jangx-hoc maiv dauh sieqv maiv bueiv jiex dorngx, oix maaih norm sin oix yungz duqv dauh dorn. Cuotv mbuo heuc I^maa^nu^en se Ziouv caux mbuo dongh yiem. Tin-Hungh duqv bun mbuo mienh daaih weic mbuo nyei zuiz, ninh zuqc daaih daaih liuz ninh aengx nangh daaih. Weic bun mbuo duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv, weic Yesu daaih mingh ninh aengx mienh nzengc. Maaih lingh bun maaih lingh hnoi zuqc daaih mbuo dauh mienh nyei hungh. Se gorngv mbuo Yesu zoux Ziouv, ninh yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh. Liuz ninh aengx nangh daaih. haih sienx Yesu. Zaangc Diex, ken mbuo sienx Yesu. O jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaiv jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnangv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux beiv fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc mauv tov Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie mauv buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh nyiemv dingc gouv baac diuh yungh Ziouv kouv yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv gouv jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maaih zaux hoc gaanv Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liuz ziangh nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing yie hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz zuqc Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzauh nzengc yietc zungv zuiz. O zuiz lingc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc jiex nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Oix jiex hnoi tov Ziouv daaih siemv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. yietc dingc hnyouv, Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hopv siang-gux waac, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh. Mv baac gauh longx se yie duqv hiuv dingc, naaiv dauh gu'nguaaz haih buangv njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv, Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndouh, setv mueiz yie borngz hingh mun nyei qaqv, dangh qiex wuov zanc, yie ziouc duqv hingh jiex. Yie buatc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv, Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Yesu mienh zaangc ziangh jienv nyei Ziouv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou yie doqc oc. Zuangx gorx-youz aah, yie oix meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih nyei yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv jiex corc ziangh jienv nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Nqa'haav ninh hinc bun Yaakopv buatc, aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Naaiv Baulo gorngv, maiv gunv yie hnangv dauh maiv maaih maiv gaux cuotv seix daaih nyei mienh nor, yietc zungv gong-zoh yie zoux faix jiex. Yie liemh maiv puix duqv mbuox heuc gong-zoh, weic zuqc yie zinh ndaangc zoux doqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac yie hnangv haaix nor, mv baac yie hnangv haaix nor, se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie, yaac maiv zeiz maiv lamh longc daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh yie zoux gong gauh kouv jiex. Mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Weic naaiv maiv gunv yie fai wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx nyei dongh naaiv aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc weic yie mbuo nyei zuiz zuqc daic. Ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Maaih zorng-zengx nyei mienh camv buatc cing gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih, bun cing ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax se zoux ziangx mi'aqv, nzoih zunh aqv. Weic Ziouv nangh daaih, sienx Yesu nyei mienh daic mingh, maaih hnoi yie mbuo aengx duqv nangh daaih caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se sienx Yesu nyei mienh heuc kuv fienx. Naaiv se zien-zien nyei kuv fienx bun taux yie mbuo. Lungh ndiev mienh camv ninh mbuo zaangc zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo zaangc nyei zienh maiv haih caux ninh mbuo jiu tong, maiv hnamv ninh mbuo, maiv a'hneiv ninh mbuo, zanc-zanc hoic ninh mbuo, zanc-zanc zeix ninh mbuo. Mv baac yie mbuo zaangc zien wuov dauh Ziouv, zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, zaangc dongh ziangh jienv nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo gengh bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, yie mbuo sienx kaux Yesu gorngv nyei waac, yie mbuo sienx Yesu laengz nyei waac, yie mbuo mbenc jienv maengc yiem naaiv baamh gen zuov jienv Yesu aengx daaih dorh yie mbuo wuov hnoi, Zaangc Diex, fai gorngv dongh yie mbuo dangx qiex duqv buangh Ziouv wuov hnoi, Zaangc Diex, dongh naaic yie mbuo nyei maengc yie mbuo gengh zuov jienv Ziouv. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv kuv fienx, bun yie mbuo a'hneiv zipv kuv fienx, yaac bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix jorm hnyouv nyei douc kuv fienx. Weic kuv fienx yie mbuo nyei zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv, Zaangc Diex. Kuv fienx se bun yie mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx bun yie mbuo haih goiv hnyouv guangc yie mbuo zaangc nyei zienh, nzuonx daaih zaangc zien wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc, njaaux mbuo taux oc, mengh nyei taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Liuz sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo daic liuz mbuo yaac aengx nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx oc. Yesu daic liuz nangh daaih se maaih zorng-zengx camv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, Baulo fiev nyei ziangh hoc naaic, mienh mv cai taux. Mienh ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih zorng-zengx gorngv taux gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Ih hnoi mbuo oix dau taux mv joux waac oc. Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic? Ninh daic liuz ninh aengx nangh daaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Kuv fienx naaic dongh naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo gorngv mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx, zunh kuv fienx dongh naaiv aqv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu mienh, mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Sienx Yesu nyei mienh daic liuz mbuo aengx duqv nangh daaih. Mbuo sin daic liuz, se gorngv dongh norm ziangh hoc mbuo daic liuz, mbuo nyei sin zuqc biopv njiec ndau. Liuz mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang gorngv jienv naaic mengh nyei bun mbuo hnangv nor. Se gorngv Yesu maiv daic yaac maiv nangh nor, mbuo mv haih duqv njoux. Weic mbuo sienx kaux Yesu mienh, mbuo sienx Yesu gorngv oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv se oc benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Se gorngv Yesu mv daic, se gorngv Yesu mv nangh daaih, mbuo sienx Yesu naaic maiv lamh longc. Mv baac Yesu Giduc ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nyei dauh dauh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc. Weic naaiv sienx Yesu oc, mbuo sienx Yesu mienh, weic Yesu daic mingh aengx nangh daaih se benx jienv haic nyei gorn-ndoqv bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv jienv gorx benx mbuo nyei, jaax yaac heuc gorngv fundamental of Christian faith. Sienx Yesu lorqc, mbuo, Yesu ninh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu se doz mienh, buangv nzengc doz cingx haih njoux zuiz-mienh, buangv nzengc baamh mienh cingx haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo liuz da'faam hnoi nangh daaih. Maaih zorng-zengx camv gorx jang yie doqc jiex daaih bun mbuo muangx taux ninh gorngv maaih ziex dauh zorng-zengx buatc taux Yesu daic liuz nangh daaih. Mv baac zien zorng-zengx naaic, gorngv taux Yesu daic liuz nangh daaih naaic se Yesu ganh aqv. Yesu gorngv ninh daic liuz nangh daaih. Zaangc Diex gorngv oc, Zaangc Diex laengz nyei waac. Mv daan hnangv mbuo buatc Yesu ninh daic liuz nangh daaih, mienh camv gorx duqv buatc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oc, maaih ndongc Baulo fiev nyei ziangh hoc naaic, se gorngv mienh mv sienx nor, ninh naaic dongh ziangh jienv nyei mienh, ninh buatc nyei mienh. Naaic mbuo buatc nyei oc, yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 32 gorngv, Bide zoux zorng-zengx zunh gorngv Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Yiem Pentekotv wuov hnoi mbuo buatc nyei oc. Naaiv naaic benx kuv fienx hnangv nor, Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mv daan gorngv mienh camv buatc hnangv. Mv baac ih hnoi oc, mbuo oix buatc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, weic haaix nyungc Yesu zuqc daic? Ninh daic nyei mouz deic naaic haaix nyungc oc? Da'nyeic nyungc oc, Yesu nangh nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Da'faam nyungc oc, ninh nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Sienx Yesu mienh aah, se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaiv nor, mbuo daaih mv sienx Yesu orqc. Naaiv naaic benx sienx Yesu mienh gorn-ndoqv hnangv nor orqc. Weic naaiv jienv haic. Da'yietv jiex nyungc orqc, mbuo mangc taux Yesu daic nyei mouz deic orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Yesu daic nyei mouz deic, the purpose of Christ's death. Ninh zoux haaix nyungc zuqc daic? Da'yietv jiex nyungc orqc, Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic div mbuo nyei zuiz orqc. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'10 yiemc gorngv, Ziouv longc ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, ninh daic div mbuo orqc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei, ninh daic div mbuo, ninh daic weic mbuo. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'2 yiemc gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Lungh ndiev dongh sienx ninh nyei mienh nyei zuiz orqc. Naaic hnangv nor nyei, Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic da'nyeic nyungc, Yesu daic weic longc ninh nyei nziaamv zuoqc zuiz-mienh nzuonx daaih orqc. Nziaamv oix zuqc liouc cuotv yiem loz-ngaengc waac. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo zoux zuiz nor, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc dorh saeng-kuv nyei mingh ziec. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, dauh doix mienh orqc, ninh mbuo saeng-kuv oix zuqc daic. Saeng-kuv oix zuqc daic longc nziaamv gomv jienv zuiz. Mv baac Yesu zoux ba'gi yungh dorn orqc, daic nzunc dorngx yietc liuz. Yesu daic, ninh nyei nziaamv orqc, nzaaux mbuo orqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv nzaaux fai zuoqc mbuo. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic, maiv lamh, ninh gorngv maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Doic jiex doic naaic ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv orqc, zoux maiv lamh longc, ninh mbuo gomv jienv zuiz hnangv. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh ginv Giduc daaih. Aengx taux naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi, Giduc cuotv daaih weic tengx mbuo. Yiem Hipv^lu Sou da'9 zaang 12 yiemc gorngv, Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv ziouc zuoqc mbuo weic yietc liuz. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv Yesu mv daic, Yesu mv nangh daaih orqc, mbuo mv haih duqv njoux. Weic zuqc Yesu daic orqc, ninh nyei nziaamv, mbuo mienh nyei waac gorngv zuoqc, maaiz mbuo nyei zuiz. Zuiz naaic oix zuqc daic. Yesu daic weic mbuo eix leiz naaic hnangv nor. Yesu daic zoux ziec nyei ga'naaiv. Tin-Hungh jiu bun Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Lomaa Sou da'3 zaang 25 yiemc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Naaiv naaic mbuo buatc mengh nyei, cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Yesu daic weic mbuo, mbuo weic sienx kaux Yesu duqv ziangh jienv duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz. Zuiz naaic zuqc dingc aqv, mv baac Yesu orqc, ninh zuqc dingc weic mbuo. Yesu ninh ziec weic mbuo orqc, ninh zuqc daic weic mbuo. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, da'feix nyungc mbuo buatc taux Yesu daic weic bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo jangx jienv orqc, dauh doix mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei. Mv baac dauh doix mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo muangx mienv nyei waac doix-dekc Tin-Hungh, liuz ninh mbuo caux Tin-Hungh mv horpc hnyouv, ninh mbuo zoux zuiz. Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh mv horpc hnyouv orqc. Ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh liuz, mv baac Tin-Hungh laengz jienv orqc bun ninh nyei Dorn Yesu daaih njoux. Yesu zoux nyei gong orqc, bun mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, bun mbuo haih caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 19 yiemc, Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, hnangv nor haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc weic sienx kaux Yesu. Yesu daic bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu daic weic mietc nzengc zuiz nyei fiem-fingx. Mbuo mouz laanh mienh orqc, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh weic buo diuc mbuo benx zuiz-mienh. Da'yietv diuc orqc, zuiz nyei fiem-fingx. Mbuo buatc taux orqc, zuiz fiem-fingx, mouz laanh mienh maaih zuiz fiem-fingx. Corc mbuo doqc da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'8 yiemc mengh nyei. Da'nyeic nyungc orqc, mouz laanh mienh orqc, mbuo maaih zuiz nyei buonv. Mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc, weic Aa^ndam zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh zoux Aa^ndam nyei zeiv-fun orqc, nor mbuo yaac maaih zuiz fih hnangv nyei. Liuz mv daan hnangv, da'faam nyungc, weic mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh se mbuo ganh zoux nyei zuiz. So mv daan gorngv zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei buonv, mbuo ganh zoux nyei zuiz, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh naaic bun mbuo zuqc daic. Mv baac Yesu daic weic mietc nzengc zuiz nyei fiem-fingx, bun mbuo haih hingh jiex zuiz, bun mbuo mv zuqc yiem zuiz buoz-ndiev. Yesu daic weic guangc ziepc nzaangc jaax. Yesu daic weic guangc ndaangc ziepc nzaangc jaax mienh zoux nyei zuiz, yaac guangc yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc mienh zoux nyei zuiz. Hipv^lu Sou da'10 zaang da'4 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh nyei, ninh gorngv weic Giduc longc ninh ganh ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux nzengc daic nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Yo^han Sou da'1 zaang 29 gorngv, Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Lomaa Sou da'3 zaang 25 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Ninh gorngv ndaangc ziepc nzaangc jaax wuov deix mienh orqc, ninh mbuo duqv njoux naaic, ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo. Tin-Hungh hnyouv ndaauv jienv bun ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv gomv jienv ninh mbuo zuiz. Zuov taux Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ba'gi yungh dorn nyei nziaamv mietc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo hnangv nor sienx ninh mbuo duqv njoux. Yiem Yesu daic liuz taux ih zanc orqc, yiem ziepc nzaangc jaax taux ih zanc naaic, mbuo zuqc sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo ziouc duqv njoux. Yesu daic orqc, weic dingc mienv nyei hungh, Saadaan nyei zuiz orqc. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 15 yiemc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox Saadaan orqc, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Mbuo buatc taux yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'10 yiemc gorngv, nduov ninh mbuo wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan orqc, zuqc zoi njiec zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz, dongh wuov dauh hieh ga'naaiv caux wuov dauh jaav douc waac mienh zuqc zoi njiec douz-koiv. Yiem wuov ninh mbuo yietc liuz ziangh hnoi ziangh muonz zeix taux maanc gouv maanc doic, dongh mbuo hoqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei orqc. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh orqc, zien Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo buatc mienv orqc, jaav nyei, maaih mienv nyei hungh, Saadaan, maaih hieh ga'naaiv, maaih dauh jaav douc waac mienh yiem Laauc Yaangh Sou, mv deix yietc zungv yaac zuqc dingc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic weic dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc mengh nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux ih hnoi orqc, Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei mouz deic. Zoux haaix nyungc Yesu daic liuz nangh daaih orqc? Yesu daic liuz nangh daaih naaic zoux haaix nyungc jienv bun taux mbuo sienx Yesu mienh? Yesu ninh ganh njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv orqc, ninh zuqc daic ninh aengx nangh daaih. Jienv hnangv nor, weic zuqc Yesu gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux. Yiem Maako Sou da'8 zaang 31 yiemc gorngv, yiem naaic daaih Yesu jiez gorn njaaux ninh sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Ninh gorngv, yie yaac oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu ganh hnangv nor gorngv orqc. Yesu daic liuz nangh daaih nyei mouz deic fai jienv weic zuqc Yesu gorngv ninh daic liuz nangh daaih. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, mbuo hnangv naaiv sienx ninh? Mv baac zien sic naaic Yesu daic liuz nangh daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 12 mingh taux 19, Baulo ninh dau taux mv deix waac mienh naaic taux ninh gorngv, se gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih nor, maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Maaih haaix nyungc jienv bun taux mbuo? Naaic ninh nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh, Baulo gorngv, yie mbuo zunh nyei kuv fienx naaic mv maaih gorn-ndoqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei Ziouv Yesu daic liuz nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx orqc. Se gorngv meih mv sienx naaiv, meih mv haih duqv njoux orqc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh naaic zuqc sienx naaiv sienx fim nyei gorn-ndoqv orqc. Baulo ninh gorngv, se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, ninh mbuo njaaux nyei mv maaih eix leiz, mbuo sienx nyei mv maaih gorn-ndoqv. Se gorngv Yesu daic liuz, ninh mv nangh daaih nor, ninh daic guangc ninh maengc hnangv, hnangv mienh zaangc zienh nyei mienh nor. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh, mbuo sienx nyei naaic gengh maiv lamh longc. Hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, weic mbuo, Yesu daic weic mbuo zuiz ninh nangh daaih. Naaiv jienv gorngv Baulo ninh gorngv, yie ganh zipv daaih, yie mbuox meih mbuo mi'aqv, gauh longc jienv jiex se hnangv naaiv. Haaix nyungc gauh longc jienv jiex? Gauh longc jienv jiex se dongh naaiv Ging-Sou fiev jienv gorngv Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. Naaiv naaic kuv fienx aqv. Mbuo gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx aqv, naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv aqv. Weic zuqc nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh oc, ninh mbuo zienh daic mi'aqv. Maaih deix ninh mbuo zaangc norm nyaah, maaih deix ninh mbuo zaangc diuh mbungv, maaih deix ninh mbuo zaangc norm kuotv, maaih deix ninh mbuo zaangc norm la'bieiv. Lungh ndiev naaic ninh mbuo zienh naaic hnangv nor. Mv baac mbuo zaangc nyei Ziouv naaic, nangh daaih nyei Ziouv. Mbuo zaangc nangh daaih nyei Ziouv. Sienx Yesu mienh mbuo zaangc nangh nyei Ziouv. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, ziouc bun cing oc, douc kuv fienx nyei mienh, fai gorngv Baulo gorngv zoux bun cing gorngv ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic liuz yaac mv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeix Giduc nangh daaih. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 15 yiemc naaiv ninh gorngv, se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, mbuo gorngv mbuox mienh gorngv Yesu daic liuz nangh daaih naaic, mbuo hiuv duqv nyei gorngv-baeqc hnangv. Se gorngv mbuo gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, mbuo gorngv sienx Yesu mienh mbuo aengx nangh daaih, mbuo gorngv-baeqc hnangv. Mv baac zien sic naaic, se gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh oc mv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx se maiv lamh longc, meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 17 gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc, meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Mbuo corc yiem mbuo nyei zuiz. Se gorngv oc, Yesu mv daic liuz aengx nangh daaih mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Hnangv yie gorngv nor, naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuiz-mienh duqv yiem tin-dorngh. Mbuo muangx longx naaiv oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo duqv yiem tin-dorngh oc. Naaic weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Cingx daaih zuiz-mienh haih duqv yiem tin-dorngh, duqv Tin-Hungh fioux liuz mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Zorqv mbuo yiem tin-dorngh mbuo maaih siang-sin oc, nor mbuo mv haih zoux zuiz. Naaiv mbuo buatc taux jangx jienv mbuo zuiz-mienh duqv Tin-Hungh en ndongc naaiv hlo. Se gorngv Yesu mv daic liuz mv nangh daaih nor, mbuo nyei zuiz naaic mv duqv ninh mietc. Mv baac weic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo duqv ninh mietc mbuo nyei zuiz, weic zuqc zuiz jaax-zinh naaic bun mbuo zuqc daic oc. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, sienx Giduc nyei mienh naaic daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 18 gorngv, sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh nor, mbuo daic liuz ziangx mi'aqv. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, mbuo nzuonx seix naaic jienv bun mbuo. Weic zuqc mbuo nzuonx seix naaic oc, hnangv nor liuc leiz yaac jienv bun mbuo. Weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Naaiv gengh jienv gorngv sienx ndaangc fai daic mingh nyei mienh za'gengh maaih lamh hnamv. Mbuo yaac maaih lamh hnamv oc, daic liuz. Mbuo mienh gorngv mbuo, o, daic liuz ziangx mv zeiz oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Mbuo nyei qiex duqv caux Ziouv yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei lingh wuonh, Ging-Sou ninh gorngv caux jienv Tin-Hungh daaih, liuz mbuo nyei sin nangh daaih aengx gapv jienv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Mv baac ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Corc mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, Baulo porv mengh nyei. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gauh oix zuqc korv-lienh jiex wuov deix mienh oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 19 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh, se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh, dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex wuov deix aqv. Ninh gorngv, se gorngv sienx Yesu mienh mbuo kungx maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaic, mbuo gengh korv-lienh jiex wuov deix mienh aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, weic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo aengx duqv nangh daaih, mbuo naaic mbuo nyei baeqc fingx naaic, mbuo mv zeiz yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei baeqc fingx. Mbuo naaic benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx, yiem naaiv baamh gen zoux nzauv zoux dang yiem naaiv hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Hnangv jangx mbuo baaux wuov diuh nzung oc, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih, mbuo mv haih duqv njoux, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo nyei sienx fim naaic maiv lamh longc, yietc liuz maiv lamh hnamv. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, Ninh mv haih tengx orqc, mv haih tengx mbuo jiex daaih nyei sic, mv haih tengx mbuo ih zanc nyei sic, mv haih tengx mbuo nqa'haav nyei sic. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, se gorngv Yesu mv nangh daaih nor orqc, Yesu mv nangh daaih nor, ninh gorngv-baeqc nduov ninh sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo gorngv-baeqc hnangv. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor orqc, ninh daic liuz ninh zoux nyei gong naaic mv haih njoux mbuo. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, mbuo mv maaih kuv fienx, mbuo mv maaih gorngv mbuo mingh doqc kuv fienx, mbuo mv maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ei mbuo doqc taux yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang, mv zaang Ging-Sou orqc. Mv baac Baulo ninh gorngv orqc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc njiec wuov douc orqc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 taux 23 ninh gorngv, mv baac zien sic, mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nyei nangh daaih nyei dauh dauh. Maaih eix leiz gorngv Yesu daic liuz nangh daaih benx nyungc zeiv, benx dauh dauh bun mbuo buatc gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Baamh mienh hnangv haaix nor, laaix yietc laanh mienh zuqc daic, laaix Aa^ndam orqc zuqc daic. Baamh mienh yaac hnangv wuov nor, laaix yietc laanh mienh duqv nangh daaih, laaix Yesu Giduc. Maanc mienh hnangv haaix nor, laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor caux Giduc juangc maengc ziangh nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, nqa'haav Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv oix nangh daaih. Mv maaih haaix norm dorngx ndongc naaiv nqaengc aqv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv buov orqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih orqc, liuz mbuo nyei qiex dangx orqc, Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, biomv nyei qiex bieqc mbuo nyei mba'zorng orqc, bun mbuo maaih lingh wuonh. Dongh mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh leih sin nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx Tin-Hungh orqc. Corc mbuo sienx ninh nyei mienh, liuz mbuo nyei sin oix zuqc njiec ndau fai zuqc zangx jienv. Dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, lingh wuonh caux jienv daaih liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv, orqc, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, duqv siang-sin. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, Giduc aengx daaih wuov zanc, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, wuov nzunc orqc, benx ninh nyei mienh wuov deix, sienx ninh wuov deix orqc, yaac oix nangh daaih. Haaix deix orqc, dongh daic mingh wuov deix aengx nangh daaih. Weic naaiv corc mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv hiuv duqv naaiv orqc, mbuo naaiv sienx Yesu, naaiv benx sienx Yesu mienh nyei gorn-ndoqv, jienv jiex nyungc gorn-ndoqv. Baulo gorngv gauh longc jienv jiex orqc, benx naaiv mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv. Baulo gorngv orqc, Yesu zuqc jiu bun mienh daix liuz orqc, daix daic liuz orqc, weic mbuo nyei zuiz. Zuqc daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou da'feix zaang 24 taux 25 yiemc orqc, Bide ninh mbuox Yiutai Mienh gorngv, meih mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax daix ninh, mv baac yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo sienx ninh nyei mienh orqc, mbuo daic liuz nangh daaih. Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang, bun ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, zoux bieiv zeiv yaac zoux Njoux Ziouv, bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Yie mbuo weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx. Bide ninh gorngv, yie mbuo weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx, Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun muangx ninh nyei waac nyei mienh. Singx Lingh caux yie mbuo zoux zorng-zengx. Zaangc Diex zoux zorng-zengx, Yesu zoux zorng-zengx, Singx Lingh zoux zorng-zengx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Naaiv bun mbuo mangc taux nqaengc gorx da'faam nyungc mbuo mangc taux Yesu daic liuz nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo. Yesu nangh daaih bun mbuo duqv njoux. Yesu nangh daaih bun mbuo duqv njoux. Baulo ninh hiuv duqv se gorngv Yesu mv nangh daaih, mbuo mv haih duqv njoux. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc, mbuo muangx longx nyiemc Ging-Sou, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Maaih deix mienh gorngv, yie mv hiuv duqv yie gengh duqv njoux, hnangv nor meih sienx naaiv nyei fai orqc? Se gorngv meih sienx naaiv ei Ging-Sou nyei waac, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, maaih leiz gorngv meih mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, meih mbuoqc ninh, meih ei ninh, meih muangx ninh nyei waac. Liuz meih sienx gorngv Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, meih duqv njoux. Tin-Hungh laengz nyei waac hnangv nor. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mv zeiz gorngv mbuo puix duqv, mv zeiz gorngv mbuo horpc zuqc duqv, mv zeiz gorngv mbuo zoux longx daaih duqv orqc. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. Mv baac mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv kuv fienx aqv. Liuz mbuo daic nor mbuo yaac aengx duqv nangh daaih. Yesu nangh daaih bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou se zien, bun mbuo hiuv, mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Yesu gorngv ninh daic liuz ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Yesu daic liuz ninh nangh daaih nor mbuo mv haih sienx ninh nyei waac. Mv baac Yesu gorngv ninh daic liuz nangh daaih, Mbuo haih sienx ninh waac, mbuo hiuv duqv ninh gorngv nyei waac zien. Gong-Zoh Sou 13 zaang 30 mingh taux 34 ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Ninh hinc cuotv bun Gaa^li^li gan ninh, ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix mienh buatc camv hnoi nyei. Ninh daic liuz nangh daaih maaih mienh buatc ninh camv. Maaih ziex laanh gong-zoh, ziex laanh sai-gorx mbuo buatc ninh. Ninh faaux, mienh camv gorngv buatc ninh. Naaiv mbuo buatc taux hiuv duqv gorngv naaic zien nyei. Yesu nangh daaih bun cing gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yesu se Tin-Hungh singx Dorn, kungx Tin-Hungh haih bun ziangh maengc, kungx Tin-Hungh haih hingh jiex daic nyei qaqv. Naaiv hnangv nor, mv maaih yietc nyungc. Yie gorngv baamh mienh mbuo haih buang, mbuo haih laengz, mbuo mv haih ei jienv zoux. Kungx Tin-Hungh singx Dorn, ninh laengz nyei, ninh ei jienv zoux. Naaiv mbuo buatc kungx Tin-Hungh haih hingh jiex daic nyei qaqv. Mienv zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh yaac, mienv gorngv oc, Yesu se yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Zorqv meih mangc Maako Sou 5 zaang 7 yiemc. So Yesu nangh daaih bun cing gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou 4 zaang 25 yiemc, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Yesu daic, Yesu ninh zuqc daix daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv naaic, weic ninh Dorn zoux nyei gong, weic zuqc ninh Dorn zuqc daic, bun mbuo duqv ziangh, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, haih maaih jiu tong. Yesu nangh daaih weic liepc jiu-baang. Yesu ninh mbuox Bide ninh gorngv, Yie oix liepc jiu-baang. Yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic daic nyei qaqv yietc liuz mv hingh jiu-baang. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc. Daic nyei qaqv fai daic maiv haih dangv jienv ninh. Ninh hiuv duqv ninh zuqc daic, mv baac ninh aengx nangh daaih. Yesu hnangv nor oc, mbuo buatc taux. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang, weic zuqc Yesu daic weic maaiz mbuo nzuonx daaih nyei mienh. Yesu nangh daaih weic zoux daic caux nangh nyei mienh nyei Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih weic oix zoux ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Lomaa Sou 14 zaang 9 yiemc. Yesu ninh zoux Ziouv. Ninh zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv, zoux zeix daaih nyei Ziouv. Meih zieqv duqv ninh, meih zipv ninh zoux Ziouv nyei fai? Naaiv jienv naaiv hnangv nor oc. Ninh daaih zoux Ziouv, mv gunv meih mv zipv ninh, mv zieqv duqv oc. Mv baac se gorngv meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih heuc ninh zoux Ziouv, meih mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, meih yaac sienx ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Naaiv laengz oc, naaiv Tin-Hungh laengz nyei. Yesu nangh daaih bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo haih duqv yiem tin-dorngh. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo haiz mienh nzuonx seix, mbuo haiz mienh doqc taux naaiv yiemc Ging-Sou nyei. Mv baac Yesu nangh bun mbuo caux Zaangc Diex, bun mbuo haih duqv caux Zaangc Diex yiem tin-dorngh. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou 14 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv maaih, yie mv gorngv mbuox mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo naaic maaih nyei. Weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Yesu nyei waac eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Maaih deix mienh haiz mienh nzuonx seix nor doqc taux naaiv oc. Mv baac mv deix Ging-Sou naaiv mv zeiz nzuonx seix doqc taux nyei. Maaih eix leiz gorngv Yesu ninh laengz jienv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux njiec dingc nyei. Ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx liuz, ninh aengx oix dorh mbuo caux ninh yiem wuov. Deix baav Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo corc ziangh jienv nor, mbuo duqv caux ninh yiem. Se gorngv mbuo daic ndaangc Yesu daaih, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Mv gunv hnangv nor, mbuo yaac duqv caux ninh yiem, se gorngv mbuo sienx kaux ninh nyei. Yesu gorngv, Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yiem tin-dorngh naaic, mv zeiz gorngv mbuo duqv zingh nyeic, duqv ziex nyungc orqc. Yiem tin-dorngh naaic, mbuo duqv buatc mbuo nyei Ziouv hmien doix hmien, dongh hnamv mbuo, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, longx jiex dongh naaic aqv orqc. Naaiv zien nyei bun mbuo, Yesu daic liuz nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Se gorngv mbuo maaih mienh nzuonx seix mi'aqv, mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo nyei hmuangv doic maaih dauh nzuonx seix mi'aqv, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo nyei youz, mbuo nyei gorx, mbuo nyei muoc, mbuo nyei, mv gunv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv fai orqc, maaih laanh mienh yiem mbuo nyei biauv zong mienh nzuonx seix nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, Yesu daic liuz nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih dauh dauh. Maaih eix leiz gorngv, naaiv se da'yietv jiex wuov nzunc daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo buatc taux Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Yesu mienh mv gunv mbuo daic liuz, Tin-Hungh oc, dieh nzunc Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo yaac aengx duqv nangh daaih. Naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo oc, mbuo zuov jienv naaic. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbuo mv gorngv mbuo mingh nzuonx seix, mienh nzuonx seix mbuo mingh mangc mienh fai oc, mbuo buatc maaih ziex dauh mienh biopv jienv wuov, yiem wuov ninh mbuo zouv-gemh fai oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, maaih norm ziangh hoc ninh mbuo sin aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, ninh mbuo liuc leiz longx nyei ninh mbuo sin oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sin aengx nangh daaih. Mv zeiz gorngv hnangv yiem mbuo deic-bung nor, o, mbuo mv maaih nyaanh jaaix haic, guaih buov guangc duqv mi'aqv oc. Mv zeiz oc. Weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Weic zuqc Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih. Mbuo nzuonx seix mbuo aengx nzuonx mingh hnangv biopv njiec nie mingh fai zangx jienv, maaih hnoi mbuo aengx duqv nangh daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei naaic, mbuo mv zeiz la'guaih. Weic naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac Baulo ninh gorngv, meih mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv naaiv yie nyei sin oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor gorngv mbuo ganh nyei sin. Mbuo nyei sin naaic mv zeiz mbuo nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh maaiz mbuo nzuonx daaih. Ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Baulo ninh gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc, Yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh mbuox mbuo mi'aqv. Naaiv mv zeiz gorngv ninh ganh hnamv cuotv daaih, mv zeiz oc. Naaiv Tin-Hungh laauc yaangh mbuox ninh. Gauh longc jienv jiex, haaix nyungc gauh longc jienv jiex? Se gorngv meih maaih nyungc jienv gorngv mbuox mienh, meih gorngv haaix nyungc oc? Gauh longc jienv jiex se dongh naaiv aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv naaiv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc Yesu oc, weic mbuo nyei zuiz daic. Mbuo mv hiuv duqv mbuo zuiz-mienh, Yesu daic weic mbuo. Yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv oc, Yesu daic liuz ninh zuqc biopv jienv, zuqc zangx jienv, da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx, hnangv douc waac mienh gorngv nor, yiem loz-ngaengc waac, hnangv Yesu ganh gorngv yiem siang-ngaengc waac, hnangv Zaangc Diex laengz jienv, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Weic Aa^ndam zoux zuiz yietc zungv zuqc daic, weic zuiz mbuo zuqc daic, mv baac weic Yesu zoux horpc yietc zungv duqv ziangh jienv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv oc, Tin-Hungh daic weic lungh ndiev mienh nor. Mv baac mv zeiz lungh ndiev mienh ninh mbuo duqv zipv nzengc Tin-Hungh nyei fuqv oc. Se gorngv ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mv sienx kaux Tin-Hungh ninh mbuo mv duqv njoux. Mv gunv Tin-Hungh nyei en bun taux, pou-tong nyei en bun taux ninh mbuo, mba'hnoi ziux taux ninh mbuo, mbiungc liemh taux ninh mbuo, ninh mbuo buangh taux lungh qiex. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv zipv Yesu Giduc, ninh mbuo mv sienx Yesu daic liuz, Yesu aengx nangh daaih, ninh mbuo mv haih duqv njoux. Ninh mbuo duqv zipv pou-tong nyei fuqv nyei. Tin-Hungh zeix daaih nyei pou-tong fuqv naaic mba'hnoi ziux, nyutc ziux oc, mv daan hnangv mbiungc liemh oc, gaeng-zuangx cuotv oc, ninh mbuo duqv deix pou-tong nyei fuqv nyei. Mv baac ninh mbuo mv duqv lengc jeiv nyei fuqv, Yesu Giduc. Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih bun cing mbuo hiuv duqv gorngv oc, ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu ganh gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Yo^han 11 zaang 25 yiemc ndongc naaiv mengh oc. Mbuo sienx Yesu mienh lengc jeiv yiem mbuo jiu-baang mbuo zuqc cai gorngv Ging-Sou hnangv nor njaaux mengh nyei fai oc. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nor, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv daic liuz hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz mv hiuv duqv gorngv mbuo daic liuz hnangv nor, mbuo hnangv nor maaih lamh hnamv dorngx, mbuo haih, maaih mienh se daaih gorngv gamh nziex gorngv maiv doic daic. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu mienh, dongh mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo nqipv mbuo m'zing naaiv baamh gen, nungx mbuo m'zing dauh, mbuo buatc mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv zuov taux naaiv, yie oc, yie buangh zuqc ziex dauh mienh gox mienh, yie caux ninh gorngv, wuov zanc mbuo yiem jiex Janx-Taiv deic-bung, yiem wuov sunx oc, daaih Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mv oix daaih, mbuo mienh daaih mbuo nyiemv, bungx sin bungx qiex nyiemv. Taux Meiv Guoqv deic-bung nor gorngv, Aa, yie gengh ndongc naaiv hngongx, zinh ndaangc daaih nziouv deix se. Mbuo taux tin-dorngh mbuo yaac hnangv nor gorngv oc, Aa, yie gengh ndongc naaiv hngongx, daaih nziouv deix se. Zinh ndaangc yiem baamh gen butv baengc ziex nyungc ziex nyungc, tov Ziouv zorc yie, tov Janx bun yie ziangh ziex nyungc ziex nyungc. Yie daaih naaiv ndongc naaiv njien-youh, yie zuqc mv daaih ndaangc. Naaiv naaic hnangv nor oc. Yiem tin-dorngh se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu Giduc dongh zeix mbuo daaih naaic, mbuo mv gamh nziex nyungc taux daic jauv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei oc, qiex dangx wuov zanc, Baulo ninh gorngv, qiex dangx wuov zanc duqv caux Ziouv yiem. Naaiv se gauh longx jiex maiv maaih aqv. Weic naaiv oc, Yesu daic aengx nangh daaih, bun mbuo oc hiuv duqv gorngv oc, mbuo hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu ninh gorngv mi'aqv oc, Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Naaiv naaic mengh gorngv fungc oc, se gorngv mbuo maaih mienh nzuonx seix, ninh mbuo mv gorngv taux mv yiemc Ging-Sou mbuox taux mienh, Daic mingh nyei mienh fu haaix maaih lamh hnamv dorngx? Ziangh jienv mienh fu haaix maaih lamh hnamv dorngx? Corc mv hiuv duqv naaiv nor, mv hiuv duqv kuv fienx nor. Mv gunv meih ndongc haaix gorngv meih tengx mienh zoux haaix nyungc baac biux mengh hnangv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv naaiv, ninh mbuo mv sienx naaiv, ninh mbuo mv haih duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei oc. Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, ninh bun Singx Lingh caux mbuo yiem. Weic naaiv gorngv, Yesu gorngv, Yie mingh, yie mingh, yie aengx paaiv ganh dauh, paaiv Singx Lingh njiec daaih caux jienv mbuo, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ninh mv nzuonx tin-dorngh Zaangc Diex wuov, Singx Lingh mv daaih. Yo^han Sou 16 zaang da'7 yiemc, Yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Yesu ninh gorngv ninh daic liuz nangh daaih oc, bun mbuo duqv gauh longx. Zoux haaix nyungc duqv gauh longx? Se gorngv yie maiv nzuonx, se gorngv ninh mv nzuonx tin-dorngh, yiem tin-dorngh daaih ninh aengx nzuonx tin-dorngh oc. Weic naaiv mbuo buatc taux Yesu yiem tin-dorngh daaih, ninh aengx nzuonx tin-dorngh liuz, ninh paaiv Singx Lingh daaih tengx mienh wuov dauh, tengx mienh wuov dauh haaix dauh? Singx Lingh daaih lorz meih mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Mv daan gorngv lorz meih mbuo, daaih caux meih mbuo yiem. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz gorngv tov Ziouv caux mbuo yiem, mbuo mv zuqc tov aqv. Corc mbuo sienx Yesu mienh aeqv, Singx Lingh caux mbuo yiem dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc. Zinh ndaangc oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih yiem ndopv-liuh. Mv baac ih zanc mbuo nyei sin benx Tin-Hungh singx dinc, mbuo sienx Yesu, mbuo maaih Yesu nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih liuz, cingx daaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh oc, Singx Lingh haih njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv dongh ndo jiex mbuo nyei dorngx, hnyouv naaic dongh ndo jiex dongh mbuo hnamv, mbuo hiuv, mbuo mun, mbuo ginv. Naaic dongh naaic mbuo nyei hnyouv naaic dongh naaic. Weic naaiv oc, Yesu zoux ziangx ninh zoux nyei gong. Ninh daaih njoux zuiz-mienh, zuoqc zuiz-mienh. Ninh daaih daic weic mbuo zuiz-mienh. Ninh nangh daaih bun cing oc, mbuo baamh mienh oc, mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo haih mingh tin-dorngh fai haih mingh deic nyuoqc, yiem mbuo sienx fai zipv Yesu fai mv zipv Yesu. Naaiv naaic hnangv nor oc. Weic naaiv se gorngv haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ginv zipv Yesu, ginv sienx Yesu, ginv nyiemc Yesu zoux Ziouv, ginv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Naaic nqa'haav yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, ih zanc mbuo ginv. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv, daic liuz mbuo i norm dorngx, tin-dorngh fai deic nyuoqc. Nqa'haav mbuo yiem nyei dorngx naaic, ih zanc mbuo ziangh jienv maaih qiex ziouc mbuo ginv. Mbuo haih ginv oc, weic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo za'gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv, mv zuqc dingc zuiz, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo za'gengh oix zuqc ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv 1 Bide Sou da'1 zaang da'3 yiemc taux da'4 gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Naaiv se kuv fienx aqv. Naaiv se oc, janx nyei waac heuc gorngv Resurrection Day nyei eix leiz. Naaiv se Yesu daic liuz nangh daaih nyei eix leiz bun taux mbuo. Mbuo gorngv bun taux kuv fienx. Kuv fienx bun taux zuiz-mienh hnangv nor. Yesu daic weic mbuo. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo sienx Yesu zoux Ziouv. Mbuo nyiemc ninh zoux Ziouv. Mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv. Mbuo sienx ninh daic liuz aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Se gorngv mbuo nzuonx seix yiem naaiv baamh gen, qiex dangx mbuo nyei lingh wuonh caux ninh yiem. Fai gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo corc ziangh jienv wuov deix, mbuo duqv goiv yienc duqv caux ninh yiem. Mv gunv hnangv nor, mbuo duqv caux mbuo nyei Zaangc Diex yiem. Naaiv se oc, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux nyei eix leiz dongh naaiv aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Naaiv eix leiz hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, meih nyei domh en gengh hnamv zaaic, gengh jienv jiex nyei, Zaangc Diex. Meih zeix yie mbuo daaih, yie mbuo baamh mienh mv muangx meih, mv baac yie mbuo aengx zoux zuiz dorngc meih. Yie mbuo doic-doic mienh, yie mbuo maaih zuiz nyei buonv yiem Aa^ndam. Yie mbuo maaih zuiz fiem-fingx, yie mbuo yaac ginv zoux zuiz dorngc meih, dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh meih hnyouv ndaauv, meih korv-lienh yie mbuo. Dongh yie mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, yie mbuo baamz zuiz ziangh hoc meih daic weic yie mbuo, Zaangc Diex, yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo zorqv yie mbuo zoux nyei mingh an Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv longc meih nyei nziaamv nzaaux yie mbuo, mietc dongh yie mbuo zoux nyei, guangc yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien cing-nzengc nyei, weic meih nyei nziaamv nzaaux yie mbuo, fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih zoux dauh dauh daic liuz nangh daaih, bun yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo daic liuz yie mbuo aengx nangh daaih. Naaiv naaic gengh kuv fienx. Yie mbuo maaih camv yie mbuo corc mv mengh taux naaiv. Mv baac se gorngv yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc Yesu daic liuz nangh daaih benx zipv nyei jauv. Naaiv mv zeiz zipv, Zaangc Diex, benx orn-lorqc yiem Ziouv nza'hmien, benx Ziouv nyei en liouc taux bun yie mbuo mouz laanh zuiz-mienh, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc yie mbuo gengh a'hneiv gauh zipv Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo a'hneiv gauh sienx Ziouv. Yie mbuo mangc mv duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh yietc liuz. Mv baac Ziouv corc liouh jienv yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, bun yie mbuo zoux dang zoux nzauv, bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc, bun mienh haih buatc taux meih nyei njang-laangc, bun meih nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun yie mbuo haih maaih orn-lorqc nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.